Bonswar zot tou e byenveni pour nou bilten pour sa Dimans le 8 Mars, ki anfet lazournen bann fanm. E zisteman, bilten tanto pou dominen avek en pe size ki annan pour fer avek bann madanm. Lotorite Lapes i dir ki annan plizyer loportinite fer biznes dan sekter lapes, sa apre ki en premye group fanm antreprener in swiv en formasyon dan zesyon biznes lapes e zot in ganny zot sertifika. En group fanm dan bann pozisyon kle isi Sesel in partisip dan en konversasyon otour latab lo kontribisyon fanm dan modernizasyon Sesel e lanmitye ant Lasin ek Sesel. A lokazyon lazournen bann madanm ki ozordi le 8 Mars, en group antreprener avek diferan abilite in montre zot bann diferan prodwi dan en bazar pour komemor sa lazournen. Touzour dan bilten, 25 manman ki annan zanfan otreman kapab in ganny onore a lokazyon lazournen bann fanm. E nou ava al an detay bilten aprezan. Pour premye fwa, en group antyerman madanm in resevwar zot sertifika apre ki zot in termin en formasyon lo zesyon biznes dan lapes. Sa i apre ki zot in pas plizyer mwan kot zot in anrisi zot konesans e konpetans lo fason pour fer biznes atraver bann prodwi valer azoute alabaz pwason. Seremoni prezantasyon sertifika ti fer kot restoran Spice, ansyen Fishtail, ki baze Inter Island Cay. Jeva Remy ek Samantha Nodine ti parmi de madanm dan premye group 23 antreprener ki ti ganny pli o pwen dan en kour ki zot in swiv pour ganny serten konpetans e konesans lo fason fer anbalaz e marketing zot prodwi an servan bann prodwi lanmer. Zot ti resevwar zot sertifika apre ki zot in konplet sa kour ki ti konmanse an Zen lannen pase. Mon war pour dir i en tre, tre bon inisyativ e sirtou pour bann madanm, nou bezwen realize pour dir madanm i en pilye dan lekonomi nou pei. In anmenn bokou pour mwan, sirtou lo value added ki mon war pour dir i manke lokalman avek nou prodwi ki nou lanmer ki otour nou, ki en keksoz ki vast. So, most probably, I would go more into value added products. Mon le focus lo keksoz ki konman en madanm, en fanmir, konman i antre lakour, i deza annan en prodwi ki'n deza prepare, and they can just have a meal quick on the go, ki zot kapab fer li vitman kot lakour. Ki ou'n aprann de sa kour la ki ou'n swiv? Nou'n ganny sans fer vizit kot aquaculture, ki osi en domenn ki nou kapab antre ladan, sirtou si nou bezwen serten bout spesifik. Me selman parey ler pour fer ou biznes, ou bezwen aprann en pe mannyer pour fer marketing, zafer packaging. Definitivman, son laspe marketing ek packaging i enportan. E kantite nou pa pran lenportans lo expiry date, par egzanp, bann konteni ki annan dan sa prodwi, akoz si imen pe al konsonmen oubyen menm zannimo, i annan sa laspe lasante e health and safety ladan, ki ler nou package, i enportan nou osi mete. Sa kour ti organize par lakonpannyen AW Fishnet Seychelles an kolaborasyon avek SeyCCAT. Okour sesyon ki ti fer enn fwa par semenn tou le Zedi, bann partisipan, apard fer sesyon teori, ti kapab vizit plizyer landrwa pour ganny en lide lo kalite biznes zot kapab fer dan lekonomi ble. Sa ti ganny ilistre atraver en video bann portre ki zot in tire dan plizyer landrwa. Ler i ti koz lo sa proze, Sef Egzekitif Lotorite Lapes, Ian Robinson, ti dir ki pour en bon pe letan, gouvernman in devlop plizyer polisi ek lenfrastriktir pour permet annan lenvestisman pour diversifye sekter lapes. Sa in dir in permet annan promosyon lo valer azoute avek bann prodwi lanmer e osi pour bann biznes konpran bann loportinite biznes ki pe ganny ofer. Me i dir ki an fezan sa, zot in toultan konsantre kote sa bann biznes pou sitiye e lo kote lenvestisman. Me zot pa'n port latansyon lo lekel ki pou anmenn sikse pour diriz bann tel biznes. I think this is something which perhaps we didn't have the skills to really think about or develop at SFA. So partnerships such as this has been really beneficial in saying there is a generation of new leaders out there, and that generation is the women in our society. Msye Robinson i dir ki Lotorite Lapes pe ankouraz plis envestiser pour antre dan sa sekter lekonomi ble, kot i dir i annan plizyer loportinite fer lenvestisman lo Zone 14 ki pe ganny devlope. We are looking for a range of different investors, small scale, up to the very large scale investments such as at Zone 14 that we're now developing. in those businesses in post-harvest and value addition, generally you do see a little bit more of a gender balance in the workforce than you do in the catching of fish. But I think we're not just looking for gender balance, we're looking for women leaders in those sectors, not just the male-dominated businesses that we see today. Sa kour pa aret la, i pe kontinyen ganny organize pour lezot partisipan ki enterese. En lot group fanm, sa fwa si dan bann pozisyon kle isi Sesel, in partisip dan en konversasyon otour latab lo kontribisyon fanm dan modernizasyon Sesel e lanmitye ant Lasin ek Sesel. En aktivite dan kad Lazournen Enternasyonal bann Fanm ki ozordi le 8 Mars, e se Lanbasad Lasin pour Sesel, an kolaborasyon avek Biro Premyer Dam, ki'n organiz sa aktivite ki ti fer kot Panda House, Saint Louis. Sans Souci plito. Sa aktivite in anmenn ansanm bann dirizan madanm dan Sesel e bann reprezantan sorti dan diferan sekter, tel ki Minis pour Transpor, Por e Avyasyon, Véronique Laporte, dirizan zafer gouvernman dan Lasanble Nasyonal, Sylviane Lemiel, e Sekreter Prensipal pour Komers, Nathalie Edmond, parmi lezot. Pandan sa rankont, zot in koz lo bann rol kritik ki bann madanm i zwe dan devlopman nasyonal, progre sosyal e korperasyon enternasyonal. Women have consistently represented around 20% of our National Assembly over the years, and today holds nine of the 34 seats. While we recognize that representation must continue to grow, progress is visible. In trade and investment in particular, women are increasingly shaping bilateral engagement. Seychellois women entrepreneurs are exploring partnerships with Chinese counterparts in areas such as renewable energy, sustainable fisheries, digital innovation, and value-added manufacturing. Premye Dam Véronique Herminie in fer resorti bann lakonplisman ki Sesel in fer dan met bann madanm dan bann pozisyon kle dan lasosyete. Today, over 45 years on, Seychelles is ranked highly on global gender equality scales, and our friends visiting from abroad are impressed with the visibility of women in various roles and responsibilities. We are a signatory to a number of international conventions and protocols, including CEDAW and the SADC Protocol on Gender and Development, not forgetting SDG 5, which my office is also championing, ensuring that we also follow best practices in regards to gender equality. Women make up a significant number of our graduates from tertiary education at bachelor's and master's level, specific skills necessary in fostering growth, boosting prosperity and empowerment for innovation. As per the gender statistics for 2024, published in October 2025, I quote, "Women's leadership strengthened, accounting for 50% of management roles, 38.5% of ministerial posts, and 25.7% of parliamentary seats." This is 2024 figures. Lo son kote, Anbasader Lasin pour Sesel, Lin Nan, in fer resorti bann sikse ki Madanm Lasin e Sesel i fer letan ki zot travay ansanm. Looking ahead, we see tremendous potentials. Seychelles has shown pioneering leadership in advancing the blue economy, while China continues to expand its expertise in green development and digital innovation. By bringing these strengths together, we can create some new models of sustainable growth that benefit both our two peoples. At the same time, we should deepen our people-to-people exchanges. We can build more platforms for female leaders in healthcare, education, environmental protection, and beyond, to share experience, exchange ideas, and work side by side on solutions for climate resilience and sustainable development. Most importantly, we must invest in our young people through scholarships, training programs, and leadership initiatives. We can ensure that the next generation carries forward the torch of China-Seychelles friendship with confidence, compassion, and vision. Bann madanm ki ti prezan ti osi diskit lo bann fason ki zot kapab travay ansanm pour fer sir ki bann zenn fi ki pe monte i kapab demontre bann menm valer pour vin bann dirizan demen. Biro Premyer Dam ek Progranm Nasyon Ini pour Devlopman, UNDP, in organiz en bazar pour montre diferan prodwi fer par bann fanm avek diferan talan. E sa bazar ti fer kot UNDP House, Bel Eau. Sa bazar ti vwar partisipasyon bann madanm ki annan pti e mwayen biznes. La zot ti pe demontre plizyer prodwi ki enkli dimyel, asar ek fri. Ti osi annan pwason sale, konfitir, fler, parmi plizyer lezot. De parmi sa bann madanm antreprener ti pe montre prodwi ki zot fer avek delwil koko e osi konpos ek fimye. Zedbes nou fer later, nou fer nou prop konpos, apre nou vann manure, fimye bef, fimye kabri, fimye poul. Apre nou annan nou prodwi ki tou dimoun i kontan, Magic Soil. Li en later ki melanze, i melanz avek trwa fimye, nou prop konpos ki nou, nou fer avek en pe later. I parey already, konmsi it's already pour servi. Pa bezwen mix li. So, vreman bokou dimoun i kontan li, i pli fezab pour zot kapab servi. Apre, mon biznes osi, i promot lanvironnman, sustainability. Apre, tou nou prodwi ki nou annan, napa okenn pestisid, tousala, it's organic. Coco Farm, nou, nou transform tou keksoz koko dan tou keksoz, depi delwil koko pour kwi manze, delwil koko pour seve avek body. Apre, nou annan osi delwil koko ki nou infuse avek cinnamon pour kwi manze. Nou annan coconut ice cream. Nou annan nou bann residue ki nou servi apre ki nou fini fer nou transformasyon. A bann lapo koko, lakok koko, nou retransform li dan bann prodwi zarden. Nou lakok koko, akoz nou pa anvi zete, so nou retransform li dan en lot prodwi. So nou fer nou candles dan lakok koko. Sa bazar ti osi pe montre bann prodwi artizanal fer par bann madanm ki annan serten dezabilite. Fer permat, mon fer sak telefonn, mon fer bag pour madanm, e mon fer sak touris. Se tou. Sa bazar i avek bi pour donn loportinite bann madanm ki annan bann pti ou mwayen biznes pour montre zot kreativite. An plis, sa aktivite i osi avek bi pour donn plis vizibilite bann madanm avek serten dezabilite. Pour nou, i si ou le demontre en pti pe diversite bann talan ki nou bann madanm i annan, e an menm tan fer li vin enklizif. Nou annan bann madanm ki annan dezabilite, bann ki nou apel zot otreman kapab. E zot osi tou zot kapab fer en kantite keksoz. E parfwa zot reste silans, zot pa neseserman vin devan. So sa ti nou fason pour nou, atraver sa levennman, envit zot osi tou pour partisipe. So mon lofis i travay avek plizyer partner e UNDP i promot bann SDGs, bann Sustainable Development Goals. E mon lofis i pe champion sa premye senk SDG. Lofis Premye Dam i ekspekte fer plizyer lezot aktivite pour promouvwar talan bann madanm ki annan serten dezabilite. E lo Praslin osi, bann fanm, sirtou bann manman, pa'n ganny oubliye. Alokazyon zot lazournen, Konsey Nasyonal Lazenes, SNYC Praslin, ansanm avek ladministrasyon distrik Grand Anse Praslin, in organiz en sesyon pour bann manman ki annan en zanfan otreman kapab. Zot ti ganny kado en bouke fler ek en sertifika lapresyasyon. E pandan sa sesyon 2 zerdtan dan lasal konferans lotel Oasis, Farida Kami ti fer en kozri avek 25 manman ki ti'n ganny envite pour ankouraz e valoriz zot. In ganny dir, in estimen ki kapab annan en pti pe plis ki 50 zanfan otreman kapab lo Praslin e i annan manman ki annan plis ki en zanfan ki annan sa bezwen spesyal. E bann mwan ki pe vini pou annan ankor aktivite pour enplik lezot manman ek zot fanmir pour donn zot en letan pour detann e pour esanz leksperyans. Bann manman in byen apresye sa aktivite. I fer premye fwa ki mon partisip dan en forum koumsa. Mon vwar li, i vreman fruitful. kot at times you feel alone and know that you are not alone, where you can share ou experience avek lezot manman osi, ki zot osi zot krwar pour dir they are alone and it's difficult. So I found it very fruitful. Zis pour mwan share en pti pe e osi konn lopinyon bann lezot manman ki dan menm pozisyon avek mwan, avek en zanfan special needs, i vreman pa fasil, sirtou si ou annan ou karyer profesyonnel osi, i vreman difisil, it's quite tough. Me selman avek bokou sipor, mon war mon 11 an mon pe fer sa, e mon krwar mon ankor annan kantite pour mon donnen, e mon pa ti pou sanz sa pour nanryen, menm si mon ti pou annan opsyon, mon pa ti pou sanz mon zanfan pour en lot. I'm happy avek mon tifi. E touzour pour komemor Lazournen Enternasyonal bann Fanm, Grand Case in organiz en lafwar kreatif ek en legzibisyon lar kot Kenwin House pour montre talan bann fanm dan pei. Sa levennman in anmenn ansanm bann artis lar e bann pent e antreprener fanm pour montre zot travay, anmenmtan ki zot reflesir lo tenm mondyal sa lannen ki Give to Gain. Faline Dora, en antreprener madanm isi Sesel, i kree en varyete prodwi kozmetik pour lapo ek seve parmi lezot. I servi bann zengredyan lokal dan pei, parey delo koko e nim, pour fer delwil ki en dimoun i kapab servi lo zot lapo oubyen seve. Son biznes ki apel Tropeco in egziste depi 2010, me se an Novanm lannen pase ki sa biznes in vin lo en gran lanpler kot i aprezan vann son bann prodwi dan serten landrwa. Pour kapab promouvwar son biznes konman en madanm, in partisip dan en lafwar kreativ parmi lezot antreprener madanm pour komemor Lazournen Madanm. Sa ti fer kot Kenwin House ki Grand Case in organize. Sa lafwar ti enkli bann lobze lar, kozmetik ek bann diferan prodwi manze. I annan en ta dimoun ki servi latizann, ki pe konplenn. Nou, nou pa fer okenn latizann, me selman nou war i annan serten keksoz ki nou annan isi lokal ki nou kapab servi pour ed lezot dimoun. Se pour sa rezon ki nou pe konsantre lo lokal. Sa enn ki la i nou cinnamon massage oil. Li bon pour muscle pain, joint pain, avek bann lanflamasyon, apre bann dimoun ki ganny lakranp. Apre i osi ed ou pour sirkilasyon disan. Li so far mon pe ganny bann bon reviews lo la. Responsab kominikasyon e relasyon piblik Grand Case, Shama Amesbury, i dir sa levennman i montre lenpak ki bann madanm i kontinyen fer atraver zot kreativite, inovasyon ek determinasyon. Women contribute enormously to the social and economic fabric of our communities. But there is a crucial first step that we too often overlook. Before women can give back, they must first be given a chance, a foot in the door, a seat at the table, a safe space to express, to experiment, to grow, and yes, sometimes to fail. Parmi lezot antreprener madanm ki ti prezan, ti annan bann ki annan biznes bizou ki fer lokalman, parey Sandra Mondon e son fiy Liane avek zot biznes apele Quest Jewels. Ta dimoun mon konnen i apresye sa. This is our work. She designs and creates en bon pe bann pieces ki la. Parey dan tou keksoz, i annan en kantite defi, me selman si ou lespri in dir ou, this is what you want to do, annan sipor, napa sipor, you go for it. This is what I practically did. Ou bezwen persevere. E pour mwan, i vin natirel. Like, I don't need to think about it, mon zis fer. Selman keksoz ki en pe difisil, pour mwan ganny materyo. Ti osi annan en lot biznes bizou, me enn ki soutenab, parey Sea Treasure, ki resikle plastik pour fer bizou ek lezot lobze artizanal. Akote sa lafwar kreativ pour bann madanm biznes, bann artis madanm ti osi montre zot travay lar ek lapentir atraver en legzibisyon ki demontre zistwar e osi realite en madanm ozordi. Française Chong Him i servi zimaz en fler pour transmet en mesaz pwisan lo lankourazman ek lafors bann madanm. Annan nou refer ek bann madanm konman bann, parey bann zoli fler, e sa ki mon anvi demontre. Sa fler i zoli, me selman mon mesaz mon anvi pase, se ki labote, vre labote en madanm i trouve a lenteryer. So, sa kalite dimoun ki ete, i bann keksoz anler dimoun pa war. E sanmenm sa ki mon anvi montre, like, Sa fler ki fermen la, si en madanm i reste anfermen, ou pa pou war son vre labote andan li. Alor si i pe fleri parey en fler, ou pe war son bann zoli personalite, si en dimoun annan konpasyon, en dimoun ki zanti, e sa pour mwan i vre labote en madanm. En lot pent i Jacqueline Miklos, kot li i kree bann portre enspire par lanatir an servan lapentir akrilik. I used to paint a lot of women and in different career of life, so different professions. So you ask me how is it this to be a female creator these days, let's say in an island. Visibility is very, very important, I think, for women, because we put also our heart into our creations. So when you look at, for example, what I do with art is, let's say with nature, I try to focus on what art brings for myself, which is based on self-acceptance. Sa lafwa kreativ pour biznes madanm in ale zis pour en zour. E touzour alokazyon Lazournen Enternasyonal bann Fanm ozordi, in annan plizyer mesaz ki'n soulinny rol ek devosyon bann fanm dan sosyete. Biro Prezidan i dir ki gouvernman i reafirm son langazman pour donn bann fanm abilite atraver ledikasyon e osi bann polisi sipor. An menm tan, Prezidan in eksprim rekonesans pour devosyon, dedikasyon e kontribisyon bann fanm atraver lanasyon. Zidisyer li i dir ki rekonnet rol enportan ki fanm i zwe pour ranforsi sistenm lazistis e asire ki dimoun i ganny akse egal avek lazistis. E lo son kote, lapolis li i rekonnet lafors, rezilyans e kontribisyon bann fanm dan bann kominote e dan lafors lapolis an zeneral. Federasyon Linyon Travayer i selebre kontribisyon bann fanm e rekonnet zot rol enportan dan landrwa travay pour dirize e dan devlopman nasyonal. E Lasosyasyon Medya i osi selebre rol enportan ki fanm i zwe dan lendistri medya isi Sesel. Nouvel i kontinyen, annan plis diskisyon avek bann ansyen minis ki'n travay dan Minister Ledikasyon e fason fer Minis pour Ledikasyon David Pierre. Minis Pierre ti fer resorti ki i okouran bann problenm ki lekol pe fer fas avek. I azoute ki travay avek bann dimoun ki annan kantite lannen leksperyans pour ed li elev nivo e kalite ledikasyon dan pei. Depi 1975 ziska 2026, Minister Ledikasyon in konn 12 minis, ladan trwa in mor. Sakenn sa bann minis in vin avek zot azanda. Dan en rankont ki Minis pour Ledikasyon David Pierre in fer avek sa senk ki ti la, zot in kapab fer plizyer diskisyon lo kote minister pe ale e ki zot anvi fer pour sa prosen 5 a 15 an. An fezan sa, mon'n reisi ozordi ganny en kantite lide lo kwa ki nou kapab fer pour perfeksyoniz sa ki nou anvi pour nou zanfan dan sa bann lannen ki pe vini. E sa pou ed mwan en kantite. Annefe, pa fini la sa. Nou'n tonm dakor ki nou pou zwenn detanzantan pour nou kapab eksplor tou bann posibilite pozitiv ki nou kapab anmenn lo latab pour ede anmenn en sistenm ledikasyon ki pou tre beneficial pour tou zanfan Seselwa. E eski a okenn moman nou pa pou vwar sa bann dimoun dan lanplwa dan Minister Ledikasyon? Pa neseserman dan lanplwa, me plito nou pou tap dan zot lekspertiz e zot pou donn nou sa lekspertiz an servan bann diferan mekanizm ki pou permet nou servi sa bann lekspertiz dan en fason pozitiv. Absan pour sa rankont ti ansyen Prezidan James Michel, ki'n Minis Ledikasyon ant 1986 a 89, Simone de Commarmond ki'n la ant 1989 a 1993, e Dokter Justin Valentin in la an 2020 a 2025. Tou dimoun in ganny envite e tou dimoun zot leskiz pour zot pa vini, pour mwan, ti tre valab. E bann ki pa'n kapab vini ozordi, ki dan Sesel, ki pe reste Sesel, akoz i annan ki pe reste aletranze, me bann ki pe reste Sesel ki pa'n kapab vini, annefe annan zis enn, in promet ki the next time around, definitivman i pou vini. E li osi in vwar sa konman en linisyativ pozitiv. Minis Pierre in osi prezant avek sa bann ansyen minis nouvo plan stratezik son minister. Dan nou striktir, keksoz pli prensipal, se ki nou annan nou trwa gro departman. Departman ki deal avek lekol, avek teaching, avek curriculum. Departman ki deal avek devlopman kapasite. Apre departman ki deal avek bann zafer proze, avek lenfrastriktir. So sa ki nou nou'n fer, nou'n fer sa bann departman dan en fason ki, enn, zot enterkonekte, e de, zot konekte direkteman avek nou lekol. So, ozordi, nou konnen egzakteman ki pe pase dan nou lekol, ki nou bann lekol i bezwen, e nou striktir permet nou kapab respond to the needs of nou bann lekol dan en fason efektiv e dan en fason vitman, e i ed nou osi pour nou kapab siport striktir lekol pour ki lekol i kapab donn plis nou bann zanfan. So, i annan sa enterkoneksyon between, ant sa bann departman ki tre solid, e i osi annan enterkoneksyon ant nou bann departman, savedir minister, avek lekol dan en fason ki tre etrwat. Nou ti koz avek de sa bann ansyen minis, parmi ansyen Prezidan Danny Faure e Max-Susy Mondon. Zot dekrir sa rankont konman istorik. Mon krwar sa ki enportan, se ki i annan en kantite defi. En minis ledikasyon i toultan annan en kantite responsabilite. Akoz en minister ledikasyon, se, i egziste pour pran swen avek sistenm ledikasyon an antye. E sosyete i evolye, i annan en kantite bann defi entern, bann defi sorti deor. Mon kapab dir i annan en vizyon. Son lavantaz, sete i en ansenyan par profesyon. I konpran ki pe arive dan lekol. Sa ki i enportan. E mon vwar dan li, i annan en kantite lantouzyasm e son komitman i vreman o e i anvi met lanmen lo tou sa bann problenm. Mon felisit li pour pran sa linisyativ pour kapab anmenn nou ansanm pour sa apremidi, pour li diskit avek nou en pti pe, esanz en pe son lide, son bann progranm ki i pe met an plas, e ganny osi anmenmtan nou lide lo bann keksoz, bann linisyativ ki i pe pran. E mon kontan osi in kapab montre son lapresyasyon pour kontribisyon ki nou bann past ministers nou'n fer dan ledikasyon. Mon krwar sa i premye fwa ki ganny fer e mon krwar i en lide fantastik. Minis Pierre i fer resorti ki rankont parey pou fer souvan. Leritaz lakwizin Seselwa in ganny kaptire e gard vivan dan en liv reset avek tit Sun, Sea and Spice, The Magic of the Seychelles Creole Cuisine. Sa liv reset i en travay kolaborasyon ant Departman Tourizm, bann kwizinyen lokal e Konsey Resours Leritaz Nasyonal. Sa liv i annan 50 reset bann pla tradisyonnel lakwizin kreol Seselwa, parey kari koko zourit ek bouyon bred, e i osi annan ladob, deser, lasoup parmi lezot, san oubliy bann labwason tradisyonnel. Se Content Creation Management Unit kot Departman Tourizm ki'n vin avek sa linisyativ avek sipor bann kwizinyen lokal e gidans Konsey Resours Leritaz Nasyonal pour asire ki tou reset dan sa liv i otantik. Departman Tourizm in osi rekonnet ki sa proze pa ti pou posib san kontribisyon en group madanm remarkab sorti dan group trwazyenm az dan distrik Au Cap. Céline Noirot i enn sa bann madanm ki'n kontribye anver prodiksyon sa liv. Mon manman ti en gran kwizinye, li ti kontan kwi manze. Manman ti fer adob korsol, tou, manman ti fer ladob zak, ti fer konfitir zak, tou keksoz manmi ti fer lontan. De toultan nou ti swiv li, akoz pa ti al okenn par. Ti reste dan son zip. Nou prezan ti pe fer kwizin, nou fer, war. Manze kreol i pli bon, nou pa malad ek sa. War? Konmela zot leti, zot ponmdeter, zot pa kwi sa. Be lontan ti manze manze kreol, ti ape bann keksoz, nou pa malad nanryen. Mon pe al ganny 79 la, mwan. Be mon napa ni tansyon, ni dyabet, nanryen, mwan. Be bann manrmay pa oule manze kreol. I oule chips isi. Be ler mon al dan lakwizin, mon fyer, mon ler bann touris i vini, vin manze, mon fyer. Sa liv reset in ekri an Angle, i en edisyon limite. I annan 1000 kopi ki'n deza ganny enprimen e i an vant kot Antigone, Chanterelle e osi kot Domaine de Val de Près. In en plezir pour prezant ou sa bilten nouvel pour sa Dimans le 8 Mars. I reste pour mwan swet tou bann madanm en tre bon lafet e bonswar.